Le cimetière semblait figé dans un crépuscule sans fin. Les arbres, nus, griffaient le ciel, et le vent faisait danser les feuilles mortes comme des âmes cherchant à parler. Après la messe du 2 novembre, Sandy et Odette marchaient lentement entre les tombes. Leurs pas faisaient crisser le gravier mouillé. Devant la pierre de la mère de Sandy, Odette soupira profondément. « Ma sœur, ça fait longtemps, » murmura-t-elle. « Je t'ai manqué, hein? Pardonne-moi. La vie m'a entraîné loin de toi, mais aujourd'hui je suis là. Et ta fille aussi. Regarde comme elle est belle, comme toi. » Odette sortit une petite thermos de son sac. Elle en versa le contenu dans une tasse de porcelaine ébréchée, puis la posa sur la tombe. Le café comme t'aimais, bien fort, et elle alluma une bougie blanche, dont la flamme vacilla un instant avant de se redresser fièrement. Sandy observait, confuse. « Tante, pourquoi tu fais ça ?» Odette resta silencieuse. Ses yeux fixèrent le sol, comme si elle écoutait une voix que Sandy ne pouvait pas entendre. Puis, sans prévenir, un brouillard épais se leva, envahissant le cimetière d'une brume lourde, presque vivante. Une odeur de cigare se glissa entre les tombes. Le silence se fit total. Même le vent s'était arrêté. Odette serra son foulard autour de ses épaules. « Je sais que tu es là, baron. » Une silhouette sortit lentement du brouillard. Un homme grand, vêtu de noir, bâton à la main, le sourire tranquille et les yeux étincelants d'une lumière intérieure. Samedi. « Bonsoir, Odette. Bonsoir, ma petite Sandy. » Odette se redressa. « Qu'est-ce que tu veux à ma nièce ?» Samedi rit doucement, un rire grave qui faisait vibrer l'air. « Tu sais ce que je veux, Odette. » « Sois précis, » répliqua-t-elle. « Je veux ma petite Sandy. » Sandy recula, tremblante. « Tati, il veut dire quoi, pas là ?»« Reste calme, ma fille, » murmura Odette sans détourner les yeux du baron. « Écoute-moi, Sandy. Quand ma sœur avait fait appel à toi, elle était désespérée. Mais ce n'est pas toi qui lui as donné cet enfant. C'est Dieu. Son mari, la vie, pas toi. » Le baron fit un pas, plantant son bâton dans la terre humide. Tu es sûre, Odette? Sûre à 100% que cet enfant n'est pas à moi? Ta sœur n'est pas là pour se défendre. Odette serra le poing. Peu importe ce que tu crois. C'est la dernière fois que tu viens troubler ma nièce. Sinon, tu auras affaire à moi. Je me suis bien fait comprendre? Un silence, puis un sourire. Odette, toujours le même tempérament. Je suis là depuis des siècles dans votre lignée. Et crois-moi, j'y resterai. Ta petite me voit, m'entend. Parce qu'elle porte quelque chose du monde d'en bas. Mais qu'elle se rassure, je ne veux aucun mal à Sandy. Je veux juste qu'elle me reconnaisse. Sandy tremblait de tout son corps. Odette avança d'un pas, la voix ferme. Alors reconnais ceci, baron. Pars maintenant. Pourquoi tant de rage? Répondit-il en riant doucement. Je t'ai jamais choisi, Odette. Elle leva la main, récita une prière en créole, et la flamme de la bougie se mit à danser violemment, comme portée par la colère du ciel. Samedi sourit, amusé. De toute façon, je dois partir. Mais ma petite Sandy, j'espère que tu aimes mes fleurs. Chaque fois que tu verras une rose blanche, sache que c'est moi. Je t'observerai de loin. Je t'aimerai comme on aime, la frontière entre les mondes. Il inclina la tête. Je dois reprendre la route. Et il disparut dans le brouillard, emportant avec lui l'odeur de cigare et un murmure de rire. Sandy s'effondra dans les bras d'Odette. Il est parti? Oui, ma fille, pour cette fois. Mais il reviendra de temps en temps. C'est dans sa nature et dans ton sang. Odette soupira. En attendant, je prierai pour que le ciel le retienne loin. Elles restèrent un moment devant la tombe, silencieuses. La bougie brûlait encore haute et stable. Puis Odette prit la main de sa nièce. « Allons-y !» Elles prirent le chemin du retour. Mais au portail, Odette s'arrêta brusquement. « J'ai oublié mon sac. Attends-moi ici. » Elle retourna vers la tombe. Le brouillard s'était dissipé. Et là, juste devant la pierre, sa sœur se tenait debout, lumineuse, souriante. « Merci, » dit-elle doucement, « pour avoir veillé sur ma fille. Et merci pour le café. » Avant qu'Odette ait le temps de répondre, l'apparition s'évanouit, ne laissant qu'un parfum de jasmin et de paix. Odette tomba à genoux, les larmes aux yeux. « Repose en paix, ma sœur, je tiendrai ma promesse. » Elle ramassa son sac, revint vers Sandy, et les deux femmes quittèrent le cimetière, main dans la main. Derrière elles, la bougie se consuma lentement jusqu'à s'éteindre. Mais la tasse de café, elle, fumait encore.